Amaina gita man·gen. Indiba kattade uasa, na·a business ka·na gita ta·rake ong·jawa, na·a bewal somoikode nangtilaigen. Business na·a dal·na skang. Maina na·ade ianode nok chonako riknade re·baja, nok dal·ako riknasa re·ba. Na·a nok dal·ako rikna ong·ode na·a somoide nangtilaigen. Indiba nok chonako rikna ska ong·ode, inde na·a somoi nangjawa. Jeko agangenchimode, na·a dal·a tangkako kamaina aro an·tangko dal·gipa gadango sokatnade na·a somoiko nanggen. Indiba dal·a tangkako kamaina sikja ong·ode 5000, 60,000 na·a da·o Guwahati aibo company-o ka·ataibo man·aigen knabis. Na·a decide ka·bo, na·a maiko dakna sika. Boda dake roaigenchimode man·jawa, indiba na·a an·tangko sengseng dakatna jotton ka·bo. Sabarang dongachim, angade bewalan dake chonaonin, inde angade maike man·gen. De angade skigipa ma chonaonin. Angade dike dake agane robagipa ma chonaonin. Indiba da·ode anga dakiakon ba, iara mai? Changing, iakon minga changing, iakon minga dingtanga. Indide, nang·ni bewalko na·a dal·a kamko ka·na skang ong·ode nambata gadangona sokna skang na·a je bewalko na·a nang·o dongachimba bewalko na·a change ka·na nangtilaigen. Je bewalko ra·bite na·a indita bilsi noko dongachim mamungkon dakna man·jajok, indi ua bewalko gale gital bewalko na·a ra·bana nanggen. Unosa na·a maikoba dakna man·gen. Uamang ong·ja? Botnamrangko nikenba, ian dakgipa manderangni a·salosa. Skimiting somoio knajawa, tusidime roa dakgnok, ja·mande wangprakani dongna cholignok, kattanga dakgnok, botnam kapreta dakgnok. Inde da·mitingde uikuja, maina free man·engajokona. Anga pangnan aganaba, ai baba free man·aha, an·ching Achijola area direct. Achijola ai babako man·jolaijok. Dal·e ra·jajok uni kattakode. Bamnan sikjajok ai babani kattakode. Knana sikjajok ai babani kattakode. Indiba mikcha tangnade bo. Da·o mangma nika, da·al mangma man·a, da·alan ga·sujolai. Bapre bap. Indita chonaoni janggi tange ai baba simsake niroke dal·atenga ukode dal·e ra·jajok. Bapre bap. Maina? Free man·ani gimin. Maina mikcha tangkode free man·jajokona. Katjingjinge achak dake rikjingjinge propose ka·na nanga, uni nenge nengesa man·ajokona. Ma·sirika? Uni gimin free man·gipa bostukode mangmang sabo darangba dal·e ra·ja. Indiba free man·gipa bostu badiaba somoi nang·ni janggi tanganiko change ka·atna man·ani iko pangnan gisik ra·bo. Angade beben poraie skia dongja, indiba angade an·tangni capacity-ni gita anga dakna jotton ka·enga. Aro ina dakna jotton ka·enga. Aro na·song maike roenga, angade na·song poraie skia dongenchimde. Angade Garo Hills-nasa an·tangko tarijaenga, angade all over North East gimiknasa. Anga North East-nasa tarienga angade. Angade Nagaland, Manipur, dingtang dingtang biaprangchi angade re·joe skina man·na nanggen, ian angni target. Gimik biapchi angko ma·sina nanggen, ia angni target. Maini gimin? Maini gimin? Maina na·a gipin jatrangko golpo nibo, Meghalaya ingenchimode gimikan Khasikosa ma·sibata, Garoko ma·sigipa donga saoba? Maina a·sel, maina Khasirangara mingsingataha jatko. An·ching Garorang bawa? Bawa? An·tangko niksengatgipan dongjaenga. Maina a·sel, maina salongipa bang·a dakpile. Botnam ka·gipa bang·a dakpile. Jatskan jatko galonenga, jatska jat, mangmang saoba jatskaji dal·na man·jawa an·ching A·chikrangde. Anga na·songna kaketko agane. Na·songna kaketko agane. Angko baita salongipa bang·petchim. Baita manderang angko salonjachim. Chanchiate nibo. Baita manderang angko agana maikode aganjangko. Indiba kattade uasa niate nibo angko skigipa dongama, A·chikrangoni saoba YouTube-o? Indide? Indide, angna gita poraie dal·giparangba dongaba? Indi maina dakjaenga angni dakgipa kamko? Ha? Angna gita uia ong·ode maina dakjaenga? Ma·sibata ong·ode maina dakjaenga? Indiba mitu grikari, ua chonnik grikari, salon grikari dongtokaenga. Aro ua tuji dakgiparang uni kattarangko knae ga·aktokaengjok. Ma·sirikenga? Baba anga pangnan agana, an·tangko 2G ong·e dongatambe upgrade ka·bo 4G-rang. Mija changsaba anga agachim, da·o anga changsa repeat ka·taigen, saoba knakujawa. Mija anga Tura, anga chim Tura, anga miting somoio anga jinma baksa wal·timchakengachim. Da·o me·chikmarangba donga, da·ode mai dakana, saksa me·chikmarangko sing·achim. Acha, na·songni kam ka·giparang mai rokom namaiama ine, name dake angko ma·sie dongja. Namaiama ine, maike namjokba na, name ka·ode nampadana, angaba agane. Da·ode na·songni kam ka·giparang dike dakanaba, dike dakanaba ine. Jabde. Angaba una aganchakjok. Tet tarika, baji dike daka, baji dike daka, indita somoi anga on·jok, anga ma·siaba maike dakna nanga. 2G dake dongaijokona da 2020 ong·na am·engasajok, an·tangni uianiko upgrade ka·bojok ine mina. Da·ode una bia aganjok. Ong·ja, manderang agantokenga ine mina. Haida 2G skaniko knaenggen sawa ma·sia. 2G net-on 2G skaniko knaenggen net slow ong·enggen sawa ma·sia. Da·o chasu 2020 saba, on·chi seng·kalaeniko jakkalbo. Ua, ki·sigipa mitingde ki·sibaigedana. Ua, ga·sugipa baksa ga·sugipa bodana. Unosa ga·subaigenba. Agan saksa kattan ong·jajok ua. Assam, Meghalaya bukko kal·enga. Kantasa kal·a gol chipja, kantagni kal·a gol chipja, kantagittam kal·a gol chipja. Salgimik kal·a gol chipja. Maini a·sel gol chipja, ma·sigipa aganade ma·sigijakrang agan. Maini a·sel gol chipja? Maina goal post-an dongja. Goal post dongjagenchimode bilsigipa kal·bo gol chipna man·jawa. Uni orto maia? Uni orto maia? Apsan dake na·aba nang·ni janggi tanganio goal post-ko songna nanggen. Jensalo goal post-ko songgen, ua goal post-ko attack ka·ena goal chipna gita man·gen. Ua goal post-ara maia? Nang·ni dream, nang·ni target, nang·ni jumang. Anga RD ong·na nanga, node nanga. Indiba goal post dongja, inde nang·ni football kal·anide lab dongja. Ba bol bachi sokanggen, sawa ma·sia. Dasrath Manjhiko na·a sabarangde nikaha, sabarang nikkuja, bang·a percent nikkuja Dasrath Manjhini gimin. Dasrath Manjhi saksa Biharni mande ong·achim, saksa me·chikna bilon ka·sa bia. Indakpile ka·sa. Aro jene tene uan mikcha ka·sagrike bisong ra·ba ra·grikjok. Indiba bisongni song develop ong·jachim. Bisongni song indakgipachim, ua mese donga mo, mengchut mese, uarangko goe cha·gipa song ong·achim uade. Bisongni song, bilon kangalbegipa song ong·achim. Da·ode mai dakana, ua song develop ong·ja, aro ua songni sambao bilongen maiba dal·a dongachim. A·bri dal·a dongachim. Chi kona, hospital re·na, bajar re·na, gimik dakna ua a·briko mai dakna nanga, cross ka·na nangachim. Da·ode mai dakana, adita somaini ja·man, bini jikgipa pregnant ong·a. Pregnant ong·mite somaio, bia chi kona, chi ra·na gita bia a·bri gita re·angengachim. Ua somaio ga·sutape ua a·briona ga·gisi. Da·ode Dasrath Manjhi bilon ka·o nangaha. An·tangni mikchatangko bia gimaatjok. Suk ong·jajok biade. Pagla dake mina bilsi 23-na kingking saksan darangba support ka·ja bia. Darangba bina dakchakgipa dongja, darangba bina jak on·gipa dongja, bia saksan. Haturi ra·e mina, aro ua mai donga, iako ma·siatape uko ra·e mina, ra·bitima ua ge·gniko ra·bitimina bilsi 23-na kingking ua indita dal·petgipa a·briko bia saksan rama tariachim. Chaite nibo? Ua somaio darangba biko support ka·ja. Darangan biko nija, darangan biko dakchakgipa re·baja, gimikan bina ka·dingsteke on·chepe pagla pagla ine re·angpararasa. Dasrath Manjhi ia real story-sa, iko film taria, The Mountain Man. Ma·sirikja, an·tangni ka·satangna indakpile pagla ong·a. YouTube-o na·song nikna gita man·gen, Dasrath Manjhi ine mina sebo, dako film a·songko nikna neng·gen, ua film a·songkode anga ma·sia, maiko dakna nanga, ode biming dingtang kal·a. Nangtela dangchi singabo man·aigen. Daba Dasrath Manjhiko na·a gisik ka·tong gimikchini ong·odemo, ka·tong sa·sujan ode angni biming salgipa semo. Indakpile ga·sua, bilongen jensalo Dasrath Manjhini story-ko nika, bilongen motivate ong·a. Bilongen motivate ong·a. Ua me·chikna bia mamungko nikjajok biade. Pagla ong·jok, dakna nanga, node nanga bilsi 23-na kingking chanchiate nibo. Ua bini ua rama tarimite somaio ua songo mai ong·achim na·a ma·sia. Ua songo chiba dongjajokchim, jokchim. Songni manderang gimika katjok biko gale, indiba bia katja. Ia indakgipa obostarang sokbapila bia an·tangni su·buko ringe re·angachim. Bini ja·ao chiko sua ukoba bia ja·ako de·tongerang, bia an·tangko tangata. Chanchiate nibo. Bang·a neng·nikani okkriarangko man·e bol bijakrangko bia aksrok soperang cha·a. Dasrath Manjhi, da·ona kingking dongenga, bilongen burajok uade. Da·ode bini ua sorok tarigipako nina gita Aamir Khan mang, Shah Rukh Khan mangan biarangchi angpile nina gita. Mane record-ko pi·jok, ia a·gilsako. Mai dongachim bino? Bino target dongachim. Bino dream dongachim. Bino miksongani dongachim anga dakna nanga, node nanga. Bia pagla dakaijok, darangni kattako knajajok, dakna nanga, mantel jaskalde donjajok dakaijok. Ma·sirikja? Ia apsan dake nang·o ia indaka skani nang·o donggenchimode. Ia skani nang·o donggenchimode, ia target, ia dream nang·o donggenchimode, indide, na·a Glaze Trading India Private Limited-o da·al ong·jaba, knal ong·jaba, amingsa changsa, changsa na·a Global Diamond Distributor ong·e mina chakate mesokna man·aigen ia. Just life. Just life. Ge·sa golpo, bilongen ga·sua, ga·sua, ia golpo gita dakaino. Achak aro mongmani golpo. Bilongen best friend-chim, bilongen ripengchim bisongde. Bilongen ga·sua rosmaichim salantian. Aro changsao apsan somai bisong pregnant ong·jok. Mai ong·jok? Pregnant ong·jok. Apsan somai achakba pregnant ong·jok, mongmaba pregnant ong·jok. Da·ode mai dakana achak alamala somaini ja·man, jani ja·man, biade bi·sa mangsa manggni pi·jok. Da·ode mongmachi angina, mongmade pi·kuja. Adita jani ja·man changsade uade mangni manggita pi·daijok. Mongmachi angina, pi·ja. Baita jani ja·man jadok jasni ja·man bia bang·en pi·jok achak. To mongmana re·bae sing·achim, achakara, na·ade pi·kujama? Na·ade ong·gijama, angade ong·jok. Na·ade ong·gijama, angade ong·jok. Da·ode maikana adita somani jam nongma aganchakaha. Angni oko je bi·sa dongengachim ia bi·sade achakni bi·sa ong·ja. Iade mongmani bi·sasa. Aro iade achak bi·sa gita ian dake dakjawa, jensalo bi·sa pia manderang ra·dengdenge uko kal·jengdenge gododoe ro·onge. Dake ong·ja. Angni bi·sa jensalo ong·katgen, ua somai a·ba aiao inmanchina, a·ba aiao inmanchina. Aro jensalo ua songregen, manderang nikgenchim ki·sang ki·sang rike, un baksa photo ka·na gita china. Iasa angni bi·sa. Uni gimin angni bi·sa somai nanggen. Ma·sirikna, ini ortoara maia? Ini ortoara maia, dal·a gadaona sokna gita na·a somaikode nanggen, dal·ako man·na gita na·a somaiko nanggen. Bang·a manderang agantoken angko, na·a ong·gijama da·ona, na·a ong·na ong·jok, na·simde mijade dream dal·e nikachim jaba, na·a ong·gijama da·ona, ong·gijama nangko, chikio, wek, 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 wek dake ronggipa bilongen bang·gen. Bilongen bang·gen. Habi jabi agane ronggiparang bilongen bang·aigen. Da·ona ong·gijama, da·ona ong·gijama ingiparang bilongen bang·aigen. Ua somai na·a iakon gisik ra·bo, angade achakni bi·sakode pina·de ianode kam ka·jaenga, angade mongmani bi·sakosa pina gitasa Christ Training India Private Limited-ode kamko ka·enga. Indiba ia skianiko na·a man·jagenchimode, ra·jagenchimode, mai ong·gen? Mai ong·gen? Knambilsa na·a ga·akaenok saniba kattarangko knae. Knambilsade na·a bi·buraenok saniba kattako knae. Knambilsade na·ade mamung dakna man·jok saniba kattako knae. Aro ua manderangde nang·ni janggi tanganikode re·bare tarijawaini knambilsade. Ma·sirikna? Re·bare tarijawa. Re·bare tarijawa. Da·o ua manderang nang·ko ong·gija aganenga. Ua manderangde nang·ni janggi tanganikode jokatjawa knambilsade. Na·a uni kattako bebe ra·e dongenga. Knambilsade re·bae nang·na dakchakjawa. Iako pangnan gisik ra·bo. Ma·sirikna? Aro ia a·gilsakko gimikna bate, dal·batgipa aro dal·a income-ko ka·batgipa aro dal·a tangkako kamaina gita ge·sasan chol donga iani. Na·a haida gimikan skigen dal·a income-ko ka·na gita, dal·a tangkako kamaina gita. Skama sikja? Ma sabarang donga, jean indake chanchikugipa da·ona gimikan. Tangkachide janggi jokna man·jana, ingiparang. Tangkachide gimikde ong·na man·jana, ingiparang. Saba dongama? Donga. Ning·tugipa biaprangon dake da·ona chanchikugiparang donga. For example, nang·o neng·nikani donga dongja? Donggen, saba poraina gita chol man·jaenga, saba nama noko dongna gita cholko man·jaenga, saba ga·su ga·su garirango rorangna gita cholko man·jaenga, ong·a ong·ja? Saba an·tangni nanganiko ra·na gita cholko man·jaenga, ong·a ong·ja? Ia gimik 100-oni 90% neng·nikanide, ia gimikan tangkani a·sel sokgen. Tangka donggenchimode na·a poraina man·genchim. Tangka donggenchimode na·a nok ga·suko rikna man·genchim. Tangka donggenchim gari ga·suko ra·na man·genchim. Ong·a ong·ja? Indiba uarangde daken chanchienga tangkachide gimik ong·na gita man·ja. Iara maisa? Ia a·gilsako dal·a tangkako kamaina gita ge·sasan chol uan leverage income. Leverage income-ara ong·jok, jeko agangenchimode an·tangni somaiko bia saksan kamko ka·ja. Jekai Ram aro Bajaj. Ramara ong·jok, biara linear income-ko kamaia, ba ka·a. Bajajara ong·jok, biara maia? Leverage income. Linear income-ara ong·jok, jeko agangenchimode na·a gipinni ning·ao ka·enga, na·a government job ong·bo private ong·bo. Aro linear income-ara dake dakgipa na·a bilsi gimikba ka·bo nang·ni janggi tangani bon·gen, nang·ni bilsi dal·anggnok, bon·anggnok. Indiba mamung saloba na·a tangka, an·tangni tangkako na·a bariatna gita man·ja. Iako minga linear income. Na·a private company-o ka·bo, na·a government job-o ka·bo, mamung saloba dal·atna man·jawa an·tangni income-ko tangka. Iako minga linear income. Gipinni ning·ao saksan kamko ka·e cha·gipa. Ge·saba leverage income, ian a·gilsakko gimikna bate man·e cha·batgipa manderangni dakgipa. Jeko agangenchim businessman. Leverage income-ara ong·jok saksan kamko ka·gipa ong·ja. Leverage income-ara an·tangni somaiko sakgipin baksa multiply ka·a. Sakgipin baksa majority ong·a. Team baksa, teamwork baksa kamko ka·a. Uni a·selo biara maia tangka bang·bate kamaia. Bang·bata businessman-rangko nikengenba. Mai saksan gita nikenga, bini ning·ao indita worker bang·a. Dal·dala company-ni malikrangko nibo, bia saksan gita nikenga, bini ning·ao indita worker bang·a. Kam ka·gipa. Iara maia, multiply, an·tangni somaiko bia gipin baksa multiply ka·enga, leverage income minga. Ia indake kamaigenchimosa leverage income-ko ka·genchimosa na·a tangka dal·ako kamaina gita man·gen. Indiba, leverage income kamaina gita na·a a·palchi cholko man·jawa. Indiba ge·sa chol nang·na ong·gen uan Direct Selling Grace Trading India Private Limited. Cholko ong·gen. Tik-tak na·song iako an·tangna store-ko gisik ra·ata. Iara chonmat dongosa iako gisik ra·achim, da·o gisik ra·ata. Saksa raja dongachim. Ua rajao gamchatgipa sona dongachim. Mai dongachim? Gamchatgipa sona dongachim. Ua sonako bia salantian mai dakana, gudu gudi rona ong·achim. Da·ode mai dakana chanchao ua rajade gipin a·songchina re·anga, songreanga. Ringo songreangachim. Ua ringo biade rajade mai dakana sonako dikkim gudu donge roa. Dikkim gudu donge roa. Saksa mande aganaha, "Aiao raja, na·ade nang·ni gamchatgipa sonako dikkim gudu donge baita sile chichi ka·chokode?" Raja aganchakaha, "Mamung saloba ia angni gamchatgipa sona angni jakoni ka·cha." Re·angaha, odo odoe, dikdiksa somoio chi pekaha, bini ring dikdikaha, bini sona sorbonas. Ka·galsa. Da·ode bia suk ong·jajok. Mai ong·jajok? Suk ong·jajok. Ua sonako ka·gato chi ka·machi. An·tangni donga gimik montriko okamachok. Pak napeng sandi gimik. Sandia gimikan. Salgimik sandia ua sonako man·chipjajok. Iara maia? Cholko jensalo·na gimaatjokode ua chol mamung salo cholbatjawani pangnan gisik. Kristianni gita agangenchimode, man·bate somoion gisik bo. Ia golponi gita agangenchimode. Indiba chu·sokna gita kringanio uniko nangdimatgenchim ong·ode chol mamung saloba changni chang sokbaja. Jensalo chol dong man·bate somoion uko name simsake dakna. Jensalo iko gimaatjok, na·ba raja gita dakaigen. Ia gitaba mande sandibo, bilsi man·jok ua sona. Maiko skianiko man·ja. Ani gitok ra·ning·a da·orode bang·e chu·na man·ja maiko se. Ma me·chikrang support ka·jani a·sel ong·ama? Skani dongna gita nanggen. Ua skaniara maia, nang·ni RD ong·na skani. Nang·o skani dongjagenchim ong·ode nang·ni toe nikgipa bijako ajai gita song·emingna na·a doe on·genchimoba na·a cha·jawa. Mai nang·o skani dongjok. Uamangja. Indiba nang·o skani donggenchim ong·ode maiken? Nang·na darangba song·e on·jagenchimo na·a an·tangan song·eba cha·aigen. Iakon ma skani. Apsan daken, janggitango maiko dakna skani, Gladstone na·a RD ong·na skani, apple ka·na skani, education on·na skani, class re·na skani, senior-ni kattako manina skani, ia gimik skani nang·o dongna gita nanggen, unosa na·a ua gadango sokna gita man·gen. Ia skani mandeko mai ong·atna gita man·a. Anga bang·an iako kattako agana, indiba badiaba somoide an·ching chadambe beranide me·chik me·asa tojokosa gimikan knatoa dakaia. Name niktoa dakaia. Kading smit smit dake nitoa dakaigen me·aparang. Ong·ja. Skani mandeko mai ong·atna gita man·a. Anga na·simangna agania, skani mandeko ian dake ong·atna gita man·a. Chanchibo. Chanchibo. For example, anga da·o iano dongenga. Anga bebitani ua office-kode nikengenba na·song. Ia area-chi anga de re·na de gongja, de somoi ong·a de re·chipja de, gongja de arate ichi de re·na. Maina re·gnok maiko anga kamko ka·na gita, maiko nikna gita, ina gongja. Indiba chanchiate nibo. Angni mikchata uano donggenchim ong·ode anga maiko dakgen? Angasa ong·jawa, na·ba re·gen. Re·ama re·jawa? Na·ba re·aigen, na·song re·ama re·jawa? Re·aigen na·songba, uamang ong·ja. Walbo ong·bo, salo ong·bo, pring ong·bo, jeoba, wala sala ong·jajokna na·ade. Waloba saloba na·a re·na skaigen, rona skaigen, salgro walgrimba rona skaigen. Maina? Mikchakon donga. Skani atchia. Skani atchia. Ian skani bil. Ia skani nang·o donggenchim ong·ode, na·a dakna sikjaoba nang·koba skani nang·ko drai. Da·oba skani dongja. De jegitaba na·a krengbo, na·a agane roaigen. Gisik skachim. Bena man·ja. Ine roaigen. Daktokenga na·songba saobarangde. Dama dakja. Dakenga na·songba saobarang. Gisik skachim jing be·ena man·ja. Baba maiko dakna ska ong·ode. An·tangni be·en man·gijakoba uan nama kattaba sastroba sea donga. Nama chanchianichi nang·ni be·enko doke skibongipa donga. Bano photo se. Skang porai man·achim maina angaba. Skango chonmitingo toe skianiko bilongen porai namnikachim dokona. Aro sastroni gita agangenchimode sastro an·ching chadambena gimin lote nangbatgipade ga·sue skianiko man·batgipade uan toe skiani ong·aigen. Ia toe skianiko gisik ka·tong gimikchina ga·sue poraigenchim ong·odemo maikoba agana skang nang·o ra·rikani dongaigen. Aro iade namjani. Angaba skang iarangko dake porai. Toe skianirangko bang·en porai. Uni a·selsa angade gospelni gitaba aganata, secularni gitaba aganatna man·enga, kujigilni gitaba aganatna man·enga. Aro gimikni gita porai angade. Aro Hindu, Muslim, Christian gimikni gita anga skie ra·a anga. Ia indakgipa toromsa, ia indakgipa toromsa ine negile ka·ja anga. Apsan daken, na·ban, ua gadang sokna skang ong·ode iako mamung saloba dakna. Ma·sie rikenga? Iako mamung saloba daknabe. Aro an·chingni jatrango dike dakgipa donga, jeko agangenchimode, ia bewal habit donggenchimode ko ka·sapae galpabo. Kasapae kal·pabo, jeko an·genchimode, uade dakgipa jatsa, uade diakgipasa, ine diakgipasa, iako attitude donga an·ching A·chikrang. Iako an·ching comment down. Na·a direct selling-o dal·na skang ong·ode, ia bewal na·a donggenchim, mangso direct selling-o dal·na gita. Ma·sirikja? Mija sangsa Holi ong·achim, iano Holi kal·miting somoi saba angko bak nongachim bai. Da nongatani ja·mano sabarang dongachim. Ha, sir, na·ade Holi kal·aia, inema angko sing·enga. Baba, iakode kal·a mingja, iakode nongasa mingani. Maidake skiba dakgipa manderang. Are gimik jatni dongode majority dongna, na MLA-rangko nikjaengama? Minister-rangko nikjaengama? Gimik baksa nangrimgrikna nanga. Gimik baksa majority ong·grikna nanga. Je toromba ong·bo, je daramba ong·bo, Isolde saksasanba. Ma·sirikja? Hindu ong·ana salgi dogen ia katta ong·ja, Kristian ong·ana salgi dogen ia katta ong·ja, Muslim ong·ana salgi dogen ia katta ong·ja. Jean Isolni ge·etako ba Nokgipani rule and regulation-ko follow ka·e janggi tanga uasa salgi dogen. Ia mera mata. Ia anga, iako angade bebera. Iade ge·sa beberangade. Uni gimin mai dakana an·tangni quality-ko taribo. Ian dakarango na·songko anga mikbokatnade aganjaenga. Indiba ianoniko skie ra·kanasa angade na·songna agan. Daba angni type-de ian digin skia anga mandena. Mandeko mikbokata gnang. Jeakode nang·ni cha·suani ka·tongoni ong·katchina. Ma·sienga? Sabarangde chanchingen ua. Ian ong·a ka jokana, manide. Onche dike. Angade iako dakgen. Janggi tango angade iako dakgen. Ukoba agantokai sabarangde. I, rasongpa gaora nako. Rasongpa nako. Gaora nako. Gaorani ortokoba ma·sija, rasongpani ortokoba ma·sija iara. Rasongpara maiko minga? Nibo amoni chigaksoa donga ia. Nibo rasongpa minga. Oe. Nibo nang·ode dongja, ia angode donga, nibo nang·ode dongja, angode donga, iako minga gaora. Indiba anga janggi tango iako dakgen, uko dakgen. Anga ia ong·gen, nibo gaora mingja. A·chik ong·e maiko ma·siani uijajok. Ayo, mana angade manderangkon. Ian dakgiparangko anga bang·en chagronga. Uni sabarangba dongengen aso, adambarang iakon, gaoran bilongade nakgipa. O, ia galbo ade, ni dik chungote nika iarangko ade. Oe. Oe. Oe, indakgipa bewal daknabe. Siara, suara, nidik jolaran ba. Nidik, nidik alang ian dakgipa kattarangde. Ao. Oe na. Oje nama bewalrangko jakkalboda, nama gunrangko jakkalboda. Chanchiachim, na·songna dike asongmiting somoi chanchiachim. Angnaba skimiting somoirango dike botolrango chi ra·bapagenma. Indiba da·o mitingde ra·batokja manderang. Chanchiachim anga, angaba gipinrangde leader ong·na man·pagenma ine. Gipinrang angni kattako bangpagenma, angni kattako knapagenma, angni kattana support ka·pagenma, chanchiachim anga. Da·oba ka·sin ka·sin uan ong·a. Manderang sing·tokachim angchi, ada, an·tangni talent-kora maidake ma·sina gita man·gen? Na, an·tangni talent-kora angara, angni talent-kora angara maidake ma·sina gita man·gen? Angni experience-ni gitade, angni skiani gita, angni skia man·ani gitade, na je kamkoba ka·bo, na kring kamko ka·ebo. Gisik ka·tong gimikchi. Skatangari nang·ni talent ong·katani. Maina angade dike dakgen, dike ong·gen ine anga ma·sijachim, indiba anga jeko dakna nanga, uko gisik ka·tong gimikchi daka. Dake, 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 ua ramaona sokai. Na je kamkoba ka·bo, nama kamko ka·bo, gisik ka·tong gimikchi ka·bo. Indide chol nang·na nama sokai. Ma·sienga? Chol nang·na nama sokaigen, song ge·sao saksa me·chikma dongachim, ua me·chikma salantin noko maiba cha·anirangko tarigenchimode. Indide ua mai dakana, extra rutiko tariemina, nokni kelkio dona gongachim. Ua somoio, ua biapo saksa budipa dongachim, ian bia amgipa. Ua budipa ua nokona re·anggenchimode ua kelki gita re·pakon ua rutiko nikemina rutiko kole minggni kattako agane re·na gongachim. Ua minggni kattara ong·jok, nang·ni namgijani pangnan nang baksan ong·aigen. Aro nang·ni nama kam pangnan nang·onan sokbapilaigen. Baitaba salnade ua me·chikma kna ia kattako, indiba dal·e ra·jengachim. Salantin me·chikma an·tangni noko cha·a ringanirangko tarigenchimode ruti extra-ko tariemina kelkio dona gongachim. Ua somoi budipa re·bagen, uko ra·e re·anggen. Uan daken me·chikma ruti rongpilachim, anga iako ino donggen, budiparang re·bagen, ra·e anggen, minggni kattako salanti agane re·angsimaigen. Nang·ni nama kam, nang·ni namgija kam, nang baksan ong·aigen, nang·ni nama kam pangnan nang·ona sokbapilaigen. Da·ode mai dakana, ua me·chikmade adita somoini ja·man gau nanga. Are mai mancha budipara. Mai dakgipa mandenera. Indita rutiko salan donchimaya. Namako aganani pangpil angko diakba kattarangko agane donangia. Mittelrade ra·ko chingsamaiba. Angara mai namgijako dakjok gipinara. Da gisiko chanchia, jeba ong·bo ia budibani kattao ane, pressure ong·jok, asko sajok, chel·sango nambatgnok. Ua rutio bisi donimingna mai dakana, ua rutiko kelkio dona? Bisiko donimingna. Da adita somaini ja·man mai dakana, bia gisiko chanchia, ara, anga maiko dakenjok, ane namgijako dakenjok, are sawa so dakenjok, sani bijangni tangani gimatna am·enjok angade. Ian pile rutiko kolemingna nama rutiko donataia, kentimake. Adita somai ja·man budiba re·bajok, rutiko koljok, minggni kattako aganjok, nang·ni namgija kam na·a baksa ong·aigen, nang·ni nama kam pangnan na·ona sokmitlaigen. An·chingko changaha, me·chikmade. Ayo, maiba kenkaha. Ua me·chikmani depante gipin a·song porai. Tade maikana, indita bilsi ong·aha, gronggija, golpona gita man·gija. Adita somaini ja·man maikana, dikdiksa somaini ja·man, ua noko do·ga doktika. Me·chikma re·angaha do·ga kuleta, an·tangni depanteko nikemana bilongen so kusi ong·a. Wow, angni depante. Indiba, depanteni ong·a obostako nikemana bia dukko ong·achim maina, maina depante maiba ong·e mi cha·ja ringja dake sokbaja. Dada, ma·gipa sing·aha, angde nara mai ong·a? Cha·ja ringja dake mai ong·jok nara, nang·ni be·enara mai dakesa cha·man·jama ringman·jama inemina. Depante aganchakaha, ai chingni donggipa songode, songsika song dakgrika, wal ong·a, kajia ong·a. Uni a·selo chingkoba rim·jokchim, jeni teni chinga unoni jokbana gita man·a, katbana gita man·a. Angare chanchijokchim, nokona sokna gita man·jajokba. Indiba rama tong·sao nokona sokna gita man·jajokba, maina okkriani a·selo. Indiba rama tong·sao anga saksa budipako nika. Ua budipaniko anga cha·aniko am·a. Aro ua budipani jako ge·sa ruti dongachim bini jako. Ua rutiko angna on·a, ua rutiko cha·esa anga ia nokona sokbana gita man·a. Aro na·a ai ma·siama ua budipa angna maiko agana? Nang·ni namgija kam pangnan nang baksa ong·aigen. Aro nang·ni nama kam pangnan nang·onan sokbapaigen. Tade me·chikma ua kattako knae ayo inmana. Aro ka·tongko rim·emina nokgipako mitelaha. Aro gisiko chanchiaha. Ua bisi donggipa rutiko dongenchimode, angni depante da·o mai ong·gen. Ripengrang, badiaba somoio an·ching gisiko chanchia, sanaba namako dakeba an·ching basakon neng·a. Nama kamkon ka·engachim, namako man·ja. Nama kamkon chanchiengachim, nama kamkon ka·engachim, indiba manderang chonnika. Nama kamkon dakengachim, indiba manderang bodnamko ka·a. Nama kamkon ka·engachim, manderang darang mitelakon ra·ja. Ia dikeba chanchia badiaba somoiode. An·tangba dike chanchia sokbachim. Jensalo anga YouTube-o kattarangko tarimajachim. Indiba bang·a manderangni support ka·ani angna nama nama comment ka·anirangan angko motivate ka·pila. Namaha, namaha, nang·ni kattani ka·tong nangtikataha. Jensalo ia kattarangko knaa, anga dontongna gong·ja. Aro dakangaia, dakangaia, dakangaia. 30,000 subscribe batangjok, 30,000 ja·mano 50,000 ong·aino. Ma·sirikja? Uni gimin mai dakana, ia indakgipa a·sel sokbaia, jegita na·a namniba dongbo, a·gilsakde nang·ni mingsa mistake-ko am·en dongaia. Saksa teacher student-rangko sing·aha. Acha, ia whiteboard-o, ia whiteboard donga, colour gisim dake sutoataha. Inoniko na·song maiko nikbatenga aganboto, student aganaha, ua gisim colour-ko. Iara mai? Maiara? Ia a·gilsakde na·a jegitaba nambo, nang·ni chona mistake-ko nie dongaigen, sing·e dongaigen. Ma·sirikenga? Na·a jegitaba nama kamko ka·bo, indiba nang·ni chona gualanikon sing·e dongaigen. Mingsa gualaniko dakbo nang·ko chikna chana am·aigen. Da nikengenba politician-ni gitaba nikengenba. Mukul namjana, dike dakana, honraksa namana, agaksa namana, dade mijao ong·ode mai ong·jok? Mai ong·jok mijao ong·ode? Honrakba namjajokna? Wa·al so·e galsangjokna da·ora? A·chik jatkon togisangjokna da·ora? Da·ora Mukulsa namskajokna? Ga·sue nika ane. Ga·sue nika ane public-kona ane. Oe. Maiba dakamo, a·gilsakan. Atchiade atchion atchijok sina bang·enga. Main dakpila ane ma·sipilja. Jegita namako dakbo mingsa gualaniko na·a dakboto. Mingsa gualaniko na·a dakbo. Manderang nang·ko sing·e dongaigen, nang·ni gualako dakchiote roaigen.